Abusua I'm John India was a winter India kutu. I orange. The India was a winter India. Orange juice. Se one more kutum suwa, and then a cocoa mouth. The edicanti, we will be out high with tea, a rare pan. With it a draw say zim, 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 zim. With any bar, no wood, ya 1 year one. Time orange juice. Anytime I would tea, a baby, I'll be conon painkiller, me patch or there be men painkiller. Why? Wa kotie kutu o dan n'echi ana akona koto kutu wo de ba fia asensen ho kama na blend wo blend wi a see so orange juice na wo benya no wonya disposal keto ane ma wo de nom ono ma akona koda wo be so de no tina na edwa wo se zim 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 ni nyina na ajai ti wo yo bi so eduru anwumre wo ntimi nda eduru anwumre obi ada no nko anu ani gusu sa oso maame papa de sana obeda bia eya tainum orange juice why me kan we ya me kan se call market kokoto orange juice bia ya ne de da bi wa tete akutu no sensen ho anakoto akutu ne be sensen ne blend ne kama o blend wi a see so juice na obenya no eno na ye original we wa na we ye wa de na nom enkonkoto de ya processing de dabi iti wati yare tete wo pa no tainum orange juice ebema uti yare na tete wo no nyina firi so akọ oso eduru anadro ho ntimi nda eduru anwumre bia na obeda tainum orange juice ebeboa oya oba so na pese o reduce the risk of being breast cancer eya tainum akutu ensu o tainum akutu ensu aso oba e reduce the risk say obenya breast cancer nepa akutu ensu orange juice enya ma ne pe eyobi osa o stomach ulcer dey ampacho and fa ho nto akutu so oyobi nso na o indigestion udidi wie aduane no ntimi digest na ginagina wo bossa udidi wie ya blend ya kutunsu na eno so na nom ebeboa ma aduane no atimi digest kama o digestive system no bebo adwuma kama ni nyina ye orange juice medical so a kire pen say orange peel akutu na ho no so kidney aduro oye obi so na ahwem na wo sisi yare osisi timi ya osisi mo hwehwe kope akutu duane hini no no de akakadura kan no de asa nansa wa uti yare utimi nda no makutunsu ebeboa bakra